Lub hamburger no na, lub hamburger no yog lub nyob teb chaws Amelikas no lawv tuaj mus ua lawm, lawv sib txeeb sib tua tuag pawg lug. Tus mag phom los mag, tus mag chais los mag na. Vim tib lub burger no xwb na, saib na, saib npig. Good. Noj sab, eat it. Noj sib cag, qhauj na, sib tua tuag pawg lug, sib txeeb lub hamburger no xwb na. Lub hamburger no nyob hauv Popeyes. Popeyes. Tsis npaum li cas thiab, lub no yog lub ntsim ntsim. Cov fries, fries me ais xwb tab sis mas lawv tso, lawv muab season. Qab roj qab ntsev zoo. No xwb tiag. Thaij rau nej pom na, lub ntawd sib tua sib tua qhov qhauj, Amelikas lawv sib txeeb, sib txeeb cav tiam sib tua, rho phom rho chais sib nkaug no. No xwb tiag, peb nyuag dua tawm xwb lub hamburger. Tab sis nraum zoov mas txoj kab txoj lais mas ntev li ntev xwb na. Cov tsheb lawv twb tsis pub cov tsheb los mus cav thiam. Leej twg yuav lub no no ces nkag los hauv no, los ua lawm sab hauv no. Look, this ginormous pickle pulled out. Pom cov dib qaub loj mus no. Pickle.